aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Bataan, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN Radio. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkulay ng pagmamahal, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Ito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang
Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Masha. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. As tested ang common and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, smart o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakteriyan. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Glow with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, I'm glossy. White Rose Papaya, wow, white rosy. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, Mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Tayo na sa Enrolie, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Magmulay ng pagmamahal ng pagmamahala, tulay na nabibigay buhay. Dito na sa Enrolie, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Antonio, 68 years old. Hindi ko akalain na ganito maapektuhan ng diabetes sa mga mata ko. Lagi lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako natiis sa araw dahil sa sobrang sensitive sa liwanag. May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakarasa at nanonood na ako ng TV nung walang hirap kung isa kang diabetic. Nakakarasa ng problema sa mata. Highly recommended ko ang iBerry. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kupaluin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupaluin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pizza 17 kita kan bulan na Pebrero. Aldaw po kita nin Martes. Holiday ta Chinese New Year. Kaya Happy New Year sa mga amigo ta na mga chinito-chinita. Sabi ninda, Kung Hipachoy. Banya to sa lado technical si Engineer Abelin Don Toralyon sa muya pong chief technician man sa transmitter si Ricky Sagayap. Kamusta sa mga paraan tabay niya to digdi po sa syudad kan Iriga, digdi sa Rinconada area asin man sa probinsya kan Camarines Sur. Yan sa tercer distrito ka na probinsya po ni Albay. Ano man sa inyong pinagigibungon yan, duman sa mga maralaba, mabaralad nin paroy, nyog, ini na po ang pagkakataon. So may mga gustong alangon na pwedeng pakinabangan. Mapaalang nin sira. Na po ang pagkakataon nindo perte an kamugtakan ka na sa tuyang panahon mainit yan mayo man laog sa trabaho kaya pahingalo so sa tuyang mga empleyado sa gobyerno, empleyado sa mga pampublikong opisina. Minsan makonsuelo po sabi kan sarong constituentes dyan sa barangay Santiago digdi po siyudad kan Iriga ako ngaya makapitan man sa Santiago pero ngaya taday nga nakokontrol ang langaw kung minsan ang naisipan ko ngaya nagibuhon gakudan ang langaw pambihira niya ako paano mo man yan magagakudan saro-saro pero imposible yan gakudan ng langaw nanganing dahil makapirwisyo malabo po yan yan mga istoryang pakonsuelo sa nama ano kaya tapigla lang pa ang langaw ang lamok
kuraratsa o ining ipis. Perwisyo po yan sa tuyang mga kababayan. Minsan, ikinakasuya. Ano ngayon na nagkaburuhay, ang langaw, ang kuraratsa. Ito mga perwisyo sa tao. Ang namok. Bakuta na po yan problema. Kumbaga, kaakibat yan sa buhay kan tao. Pero man sa na yan, anhalas. Ano nga yan, tapigla lang pa, anhalas na anido na mga may rabies, may binom, anhalas. Dahil na po kita kayan pwedeng magpara question, sabi nga ni kayan, naitaman yan kayang simbago. Lamentan kagurangnan ang makakasimbag kayan. Pero man po yan mga scammer, hacker, ano man yan tali na lang pakan kagurangnan ng mga manluloko. Tadigdi po sa kinaaba na ini, kadakol mga dordemonyo, mga tentasyon, mga mapanloko. Ayo kaya ngayang maluloko kung mayong nagpapaloko. Dan triste ta bakusan ng hacker, scammer, anyaon sa tuyang nasyon, pati ang mga koraptong opisyal na nagpapasasa. Ang mga politiko ani ba na pigpaparakurakot ang kwarta kan na banwaan, ang kwarta kan gobyerno na buwis kan mga namamanwa na imbis na itabang na sa mga nagtitios na mga Pilipino o pinagpaparaburol sa ayaman po ang Pilipinas pag-abot sa mineral resources. Kaya lang, rampante ang korupsyon sa gobyerno. Paano kitang mag-asenso kung arog kayan? Na dahil nami-minimize ang korupsyon. Sabi nga ni ka na sarong punong barangay na kaulay ko, ini nga problema kan Pilipinas. Ngunya na panahon. Kumbaga, ini ang dapat na kunday man totalmente mapuho ang korupsyon sa gobyerno, ma-minimize man lamang. Ano man yan, kampanya laban sa illegal na droga? O ini nga ning illegal na droga, ining shabu, saro po ini sa pinagkakakitaan kan mga nanunungdan. Kan iba baka mga autoridad pa, haralang kaw na opisyal, politiko pa, nakikinabang pong intero digdi. Ang Pilipinas, kadakol illegalista. Yaon sa laugan gobyerno, inian masakit sa satuya. Kaya paano mag-asenso ang Pilipinas, kadakol kan mga mahilig mag-illegal. Kung legalan sa ng paagi ay siguro, dahil man po marayaman ang mga congressman na ini, mayor, gobernor, senador, kung dahil magparakurakot, anhapot, sa inharali, ang mga pagkadro darakulang kwartang na ibubulsa ninda. Kung dahil sinda nagkukurakot, milyon baga, bilyon, trilyon pa nga niyan, ibaga yun. Saro po yun sa dakulang problema ka nasyon Pilipinas. Bakong arog kan Chinese, ang gobyerno, yun nagmamayor. Limitado sa naan yaman kan mga tao. Dahil ka, pag nagsobra ka na sa imong yaman ay gobyerno ang makaput. Ako binsido ako sa Chinese, kundi ang problema man sa indat makasadiri. Ultimo nga ning ang mga Chinese, sabong lahian kan mga Pilipino. Yan po ang katotohanan dyan. Kadakol kitang mga Chinese, pero kabihira kan apelyidong Pinoy. Diba, nakaagom ng Chineta. Mayong gaayo kayan. Sa sinda, gusto ninda, mga kunyan sinda, selfies. Halimbawa, ang pamilya ninda, malahian ng ibang lay, ay habo sinda kayan. Gusto ninda, sinda sa nang magparapan lahi. Yan po ang ugaling inchik. Kan mga akinganin nindang babae, dahil nagbabaguan na apelyido, daw ay nagum na. Gusto ninda, na apelyido ninda, Chinese pagiraran. Bihira kan na daw ko, iningayang Pilipinong ini na agom si, halimbawa, apelyido ko. Kaya, Lim. Bihira po yan sa satuyang nasyon.
kita paano man magdakol ang lahi ta. Na man kita makalahi sa ibang halimbawa sa Chinese o kaya ibang lahi. Daog po kita kan mga Chinese, dawa pinaano sa negosyo, sa populasyon, mayaman ang China. Kaya ni maski ang nasyon kan Amerika, nagkakautang na sa China. Baga pag-abot sa negosyo, ay abang lupit. Pitmalo, sabi kan iba, lodi pa ang Chinese. Kaya digdi baga sa Pilipinas, marayamanon ang Chinese, tabelo sinda. Diba kung communist government, kung duman sinda sa China, hindi sinda pwedeng magpayamanin arog ka yan. Tapos, di ba pating mga Chinese digdi, papagamit sa politiko. Dami kan mga politiko. Di daog na sa mga Pilipino. Mga Pilipino lugod, ba, dahil nagiging dami kan mga politiko, maray pa sa Chinese. Sa financier pag abot sa politika. Kaya yun po ang sinasabing katalingkasan kan Nasyon Pilipinas. So sabing kunyanta, nagsisilibrar man kita Independence Day, pero mayo man kitang freedom sa sadiritang nasyon kun minsan. Pero kitang freedom magtaram, pero pag abot sa pagbuhay ay garo maluyan sa tuyang freedom dyan. Nagmahal na naman lamang nga ang presyo kan produktong petrolyo. Bakong istable ang gobyerno? Kung istable ang gobyerno, dahil mga para baba taas ang mga produktong petrolyo sa nasyon. Sabi digdi, liwat magkakaigwanin paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo, ngunya na aldaw, an diesel, 60 centimos sa kada litro. Ang gasolina, 1.20 sa kada litro. Ang gas, 60 centimos kada litro. Hamak mo sana yan. Magabat sa bulsa kan mga motorista. Ang nangyayari pong ini, minababa, minataas ang mga produktong petrolyo sa satuya pong nasyon. Kasabay kan paglangkaw man kan mga presyo kan mga mayor na barakalon. Ini ang dapat resolveran kan gobyerno, kan mga politiko sa nasyon Pilipinas kung talagang sincero sinda na mapakarayan sistema kan gobyerno. Kung paano ma-i-establish ang pagbuhay kan mga namamanwaan, ang presyo kan mga produktong petrolyo. Nagsusunod man po ining mga negosyante niya to, pag naglangkaw ang presyo kan gasolina, minsan sige man ang paralangkaw kan presyo kan mga mayor na barakalon. Dahil kayang kontrolon kan gobyerno. Tapos masabi ang DTI, ay nako, dahil nakita magparestoryan po kayan, ang pagpababaan masakit na marhay digdi po sa tuyang nasyon. Maskan pamasahe baga. Bumabaan presyo kan gasolina dahil man nagbababaan pamasahe. Kaya inan kalukuhan kan mga Pilipino. Kita man sana nagrelukuhan sa nasyon Pilipinas. Sa kundeng rulukuhan ay siguro maray man ang kabuhayan kan mga Pilipino. Kundi kadakol po ang kadaklan na mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, dahil taman inuubos, mga manluloko, korapto. Kaya paano man sa mga nagtitios na pigpapararuloko, para tasaran nin halangkaw na buwis. Makasuya bagang pagparaisipon, taon-taon nagsisingil nin buwis ang mga LGU. Tapos mayo ka manahiling pag-asenso kan mga LGU. Report! Yaon man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip and Baray na Aga.
na dukayan ang bangkay kan sa Rungay pa namin bida na lalaki sa kadagatan na sakop ng barangay Lungig kasiguran sa Sugon alas 5 kay tining na mag-umagahon ung niya na pagkaaga o kan sa rong aga sigun man sa Sugon Police Provincial Office bandang alas 8:30 ing pantayakan na i-report kung sa rong concerned citizen sa kasiguran Municipal Police Station ang pagkakadiscovery sa bangkay. Asin alas 8 pa kay sigo naman in pagtayo kan maipasa ang informasyon tungkol sa langkaw na opisina. Tulos naman na nagresponde ang mga pulis asin pag-abot sa lugar. Nahiling ang bangkay kan sa rong lalaki na palataw-lataw sa karigatan asin na sa estado na in decomposition. Basiman pi barangay Captain Joan Rioso enot na nakahiling sa bangkay ang residente kan sinambit ng barangay kan magpasiring ini sa gilid kan karigatan ganing hilingon an sa iyang bangka asin nanon karaan an sarong mayo ng buhay na lawas din tao na naglalataw-lataw sa gilid kini ipinagladawan ang biktima na may langkaw na tinatayang na nasa 5'5" na dakulaan sa iyang lawas nakasulot ng color gray na short asin mayong pang itaas na gubing Gaiban subot or bakuman subot iniresidente kan sinambit ng barangay. Sa kunyan, na-recover na at bangkay at pinagdarado sa punerarya para man sa post-mortem examination network ng papadagos ang investigasyon. Sa ipagdarabangan naman, ang kasiguran ng PM sa kapos na barangay diman sa kasiguran at mga tataibaluan para man sa posible at kakabigbidan na nagdaan. Dagdag na bareta sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Riva, reporting. Field Report! Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Yan pala sa San Vicente Sur, digdipo siyudad kan Iriga, madali na ang kapistahan anti bisperas na sa aga. May pabaili, may bear plaza, sabi ni punong barangay Vincent Boyet na Grampa. Sa barangay pati ngaya abang pagal mag-areglo. Minsan nga pig-areglo mo manungod sa daga kung ano-ano ngaya mga sa kwarta o ita uutangan ka pa ngaya kan pig-areglo mo. Yan lang. Tapos ngaya kaya naman niya ako nakakasingil. Minsan, masupog man talaga magsingil ka bilang kapitan. Kaya masakit ang maging kapitan. Pinanser ka pa. Problema sa barangay. Kan pamilya, sa daga. Kung ano-anong mga problema. Ni papariglo sa imo. Tapos sarong pa kayo nang mangyari. Bako umuna man problema kung mayong kwarta sa piga-ariglo kapan inuutangan ay santisimang barangay. Ang paguna kan iba pasilan magin barangay officials mapagal. Kunda ni ba nakakatagal na sa nada. Halimbawa kagawad non-performing ka man sa imong barangay. Igisa naman tukaw-tukaw mo receive honorarium. Pag-aabot ka ng honorarium, happy ka. Go lucky. Pero mayo ka man lamang nahaman sa imong barangay, useless. Sayang kan pagiging barangay kagawad mo kung arog ka kayan. Pag-abot sa barangay, si kapitan sa naman na nag-perform ka na trabaho kung minsan. Terming mababasol ang kapitan. Ano man sa syudad. O alangan man sa vice mayor ang para trabaho sana. Pero iba ang syudad. Kumpesto yan ng mga kagawad. Kung ano ang hinahagad kan mayor urgent na dapat maipasar na resolusyon, aprobaran, tanganing makakuanin na pundo, proyekto, makagibo. Yaon dyan ang vice mayor sa mga kagawad. Sa barangay, halos arog man po kayan. Siyempre, ang nag-preside mismo si kapitan pag-abot sa sesyon. Tamayo man dyan vice captain. Dapat nga yan, barangay, magbugtak naman in vice captain ng aning ang kapitan. Sige na sana nariglo. Yan po ang dapat gibuon sa barangay. Ta gusto na nga ning swelduhan, regular, kan gobyerno. Kuha naman kutang vice captain, ng aning ang kapitan, na mapagal na gayo. Bahala naman ang mga kagawad na maggibonin resolution o ordinansa na ipasar.
Si Kapitan man sana ang nagre-resolver kan ano man na problema kung may mga problema sa barangay. Iyon nag-aariglo. Dahil ka man, kung kagawad ka, dahil ka man pwedeng mag-ariglo kung dahil ka i-designar kan kapitan o ika na muna. Perming kapitan po ang maninimbagan. Pero man yan, presidente, ay ano man ang mangyari sa Pilipinas, magkaurula man, mapakarayan gobyerno, presidente pag-iraray. Kaya si Vice President Sara Duterte, dawa nung pulok-pulok niya, ayos siyang magiginibo. Ngingiritan sana siya kan tao, ay dawa kang magpara pulok-pulok dyan. Mayo kaman, tabako kaman, presidente. Yan man sa linya si Ate Glenn, pasok. Salamat karundang Philip, liwat sa maray na pagkaaga. Happy Town Fiesta sa mga taga-Balatan. Fiesta pa rin niya na karundang Philip na hiling ko. Sabi sa aga. Ha? Sabi sa aga pa. Sabi ko niyan, ay di kuya. Hinapot ko si Kuya Kim sa aga pa da. Ayo. Kaya pala tuminong pa si karundang Kim. Anyway, happy Fiesta. Kaya pala na may mga aktibidades na ginipuman dyan sa Balatan sa Haranina ang Sendang. Taon na fiesta. Dyan man sa Bato katatapos lang kahit itong mga aktibidades and connection ka na foundation anniversary. Ano, dahil kita ma dyan sa Balatan sa aga? Come again? Dahil kita ma dyan sa Balatan sa aga, makipiesta ki Mayor. Depende kung may invitasyon sa Tuya, karundang Philip. Si karundang Rakil, pigaalok ako, duman sa si Roma, tamarali da, ay pambihira niya ako. Ay, abaana. Abang rayo maray, kung may arog man kita ki Governor Elring Chaper. Ay, man, medyo rayo nito. Dapat kayo ito, may kuyan, lulunadan. Pero duman sa mga ma-celebrate kan sa indang mga manlain-lain na okasyon, araw kan na taon fiesta dyan sa Balatan, happy fiesta na lang dyan po sa Indo. Pista man ba kan mga Chinese? Informasyon. Ate Glenn, pista man sa mga Chinese, ngunyan sa Pilipinas. Chinese New Year ba ganun yan? Kaya nga ni, kadakol tikoy, kaya pista man ang mga Chinese. Iyo, may kuyan. Dahil parang kaya nanumpungan itong sarong may sabiri kan sarong Chinese restaurant sa Iriga. Una ako dahil mo nanumpungan si Engineer Monmon ngo. Igwa dyan yung libreng lumi, karandang Philip. Kaya lang dahil ko na... Itataw sa'yo mo ni Engineer Monmon ngo, mga kunyan simento. Halata medyo maluwayan sa tuya monitor. Padigdi kaya sa cellphone, wala kitang talkback. Ano nga ni? Nya ko, kung kay Engineer Monmon ngo, tataw sa mo, simento sa graba. Ay, dahil man yan yung problema, pwede yan magamit kan kuyan, pagpagibong harong o pang-finishing. Kaya po man yan, kung may libreng pako, iba na ng pako, at iba pa mga construction materials, libre. Kung dan mangyayari kan, garo ka na kayan mga kandidato sa barangay. Ay, abana. Itong libreng lomi, pag-araw kayo ng Chinese New Year, nagirumduman ko, may sarong ko yan dyan, sindahan na palibasa midbidban kita. Order na ngayon sa libre and lomi, ngunyan na Chinese New Year. Kaya lang garwara pa si manager. Anyway, happy Chinese New Year na lang po. Garo, may mga mahiling kita na mga lion dance, dragon dance, ngunyan daw, or sa mga Darakulang Mall na midbid niya to karandang Philip. Sa tuyang iba pang informasyon, aber daw sa na itong sa kadako sa mga pag-ulay-ulay, itong pinakamayor niya pong informasyon na wala. Abaana. Congratulations pala ki Patrolman Florese. Nagpuli na siya digdi sa sa Bicol, nagkortesi kasuod mo sa PIO 5 karandang Philip ining saong official kan PNP na nagkagwabo kani nagkataranggulan ng schooling duman po sa ibang nasyon. And ini
nagkortesiya sa opisina ni Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Sutuya po Regional Director. Si Police Major, ayan, Police Major pala. Police Major Florese, ang sabi kayo ni, taga Banuan Canabua. Ini po pinag-recommisier bilang top 1 sa 52 na International Student Officers gikan sa 35 nasyones sa International Police Exchange Program duman ini sa Abu Dhabi Police College, United Arab Emirates Bakakarandang Philippines. Ini po prestisyosong programang ini pinag-organisa kan UAE Ministry of Interior sa pakikipag-partner baga sa International Association of Chiefs of Police. Kung saan karon ining level 4 post-secondary qualification sa Advanced Police Science. Pinagdisenyo ini para po mas mapagayon ang pagiging leader baga and itong sa indang mga sistema pag-abot sa law enforcement mas mapagayon. Naging bisita kasudma si Major Florese sa opisina ni General Miranda, ang Sutuyang Regional Director. Pinag-welcome siya kana sa bita pong opisyal. May bareta ako na after na maging COP nga ni ini dyan sa Tigaon, nakaiguan in schooling and bunya naging top 1. Dadaraw na siya duman po sa Campo Crame. Di ko lang aram kung ano ang magiging designation kayo ni duman. Pero garo promotion naman sa iya and garo magayon na pwesto nagahalas digdi kay Major Florese pag nag-abot na ini duman sa Campo Crame. Kaya congratulations Major Florese sa accomplishment nagdarapon in honra sa Nadukan Philippine National Police. Yan karandang Philip ang tutuyang dagdag na informasyon diyan na biyari sa reporting. Field Report! Salamat Tabi Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Ito pala nagpuli na si Police Major Florese. Duman sa nasyon kan United Arab Emirates. UAE. Araw po yun opisyal kan PNP na kumbaga sa training may magayon na performance pinagbiliban sa international training kan police. Alagad pag-abot sa Pilipinas saludo kita sa mga pulis kaya lang ang ginagibukan mga pulis an iba day ako saludo arog sa na kaytong para naglukso duman sa LRT so tawo yun ang kinasuhan so driver kan kotse na nakaparada nga ni tapos ining kampanya laban sa mga illegal na droga digdi sa tuyang nasyon ang PNP garo iyo kadakol accomplishment kaya ang mga problema lang ta garo day napupuho an day man nababawasan totalmente an mga embelto sa illegal na droga paggamit nin shabu pagbariwas nin shabu digdi sa Pilipinas. Pinuunan pa ini kana panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte ining war on drugs mala igwanang mga co-perpetrators na kakasuhan subuot kana International Criminal Court ibabali na gayud iiba na ikulong ki dating Presidente Rodrigo Duterte arog ki Senador Bongo ki Senador Bato de la Rosa ki dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Kadakol kan nagadan kay itong war on drugs. Ang problema, day man na po so droga, day man na po so mga embelto. Yaon pa man giraray, mga buhay na buhay, sagkod ngon yan. Ang kaibahan lang, digdi kay Presidente Bongbong Marcos Jr., day napiggagaradan itong mga embelto sa illegal na droga. Kaya ito, kadakol, natutukhang.
bulto-bulto po ang droga ngunya ng mga nagkakadarakop man giraray, milyones ang kantidad kan iba, ang hapot dyan. O, ano ang nangyayari? Nigdi sa kampanyang ini, garo day nababawasan, mas lalong naglalala. Ano yan? Isa'y talaga ang mga nasa likod ka ini. Yan ang dapat niya tong puhoon ng mga drug lord, mga embelto dyan. Iyo po ini ang nagpapasakit, nagpapagabat sa kampanya kan PNP. Dakulang angat sa Philippine National Police ang kampanya laban sa illegal na droga. Haloy na pong panahon, dahil man niya nare-resolveran kan Philippine National Police digdi sa satuyang nasyon. Nawa anong ginibo ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadakol ng pinatigok igwana ng mayor na nagkagaradan sa kampanya laban sa illegal na droga. Itong sabing narcopolitics. O ano ang nangyari? Man. Hasta si Tatay Digong nga ni nakakulong na sa war on drugs duman sa ICC sa Dahag, Netherlands. So mga kairibahan niya digdi, nag-happy-happy pa sa iba. Pero may paglalagyan din kayo. Sabi sa Tagalog. Mga co-perpetrators. Kaya nagngingirit-ngirit ko niyan, si mamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima. Ay, garo ngayon nakabalos-balos naman ako sa mga ipagsusulit na ini, mga kampon kan dating presidente. Pinagsasaro-saro na po na bit-biton ang iba pasiring sa ICC. Kung dan iba day pa nabibit-bit, sinampulan pa lang si Tatay Digong. Sa ipa daw ang mga masunod. Pero igwana, mga pigngaranan. Kaya sabi baga ni Presidential Communication Officer Claire Castro, dahil nga ako makikiaram dyan. Dahil nga mayo mo na no comments nga kami dyan. Maski si Presidente Bongbong Marcos Jr. mayo pang pigtataram dapit sa bagay na yan. Bahala ng ICC kung anon gibuhon ninda. Minister pa magparapakiaram ang Presidente digdi sa satuyang nasyon, dapit digdi sa mga arog kay ning kaso. Nakikinabang dyan ang mga abogado ni Tatay Digong, si Nicolas Kopman. Kaya nangyayari baga, duman sa kaso, garo, piguula man sana si Tatay Digong. Kaya itong ibang abogado, amak mo magbayad, 150 million per month, makupo yan na basta-basta. Sa'y nagpaparako ang kwarta ang pamilya Duterte. Yan ang hapot ko. Mayamanon talaga ang pamilya Duterte, amak mong nagbabayad nin 150 million bulan-bulan sa abogado ninda duman sa ICC. Ibang klase pag-arog po kayan an sa bagay, dahil man ako nagngangalas dyan, tanagin Presidente, haloy nagpara mayor duman sa Davao City. Kaya lang sa inyan maparakuruanin kwarta kung hali sa naman sendang sweldo. Sweldo ni Vice President Sara Duterte, sweldo ni Congressman Polong Duterte, sa Ropang, Mayor na Duterte, sa Davao. Alangan man magkuhaning kwarta, kikiti Duterte, kiti-kiti. Ayaw man sinasabi pa. Hindi saro naman na arakon, abusira. Si Kitty Duterte, ang pag-una mo kung isay naman, milita, ini kaya ang problema po kan pamilya Duterte. Mga poderoso, pag-abot sa tuyang nasyon. Pero sa ibang nasyon, mayo na bagang nagiginibo, duman sa Dahag, Netherlands. Binabasol pa ang gobyerno, Pilipino, dapat ngayon nagkapot kay Tatay Digong digday kinulong kalukuhan. Eyo, tapos na ariglo. Naruman siya na si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pinalibre. Si dating Senador Ramon Bong Revilla. Tapos si Senador Jingo Estrada.
mga nakarelibre baga sa kasong plunder, pinaluwas ni Tatay Digong kansiyaan presidente. Di Gloria Macapagal-Arroyo na hali subaliog sa liog. Anong sistema nin paggogobyerno yan? Anong sistema nin hustisya sa Pilipinas? May mga kasong plunder. Kaya ako, saludo ako sa ginigibukan gobyerno ngunyan. No? Kinasuan, 8 congressman na mga kontraktor da. Kadakol po kan iba pa na mga congressman ang kapamilya mga kontratista. Baka isunod mga senador, tay gwapo dyan, mga senador, mga kontratista man, ang mga kapamilya. Ginagaramit ninda, may dami sinda. Yan ang katotohanan digdi sa satuyang nasyon. Maski nga ni gobernador, igwang kontraktor, ay ba kung kontraktor. Ang kontraktor pala nitong mga congressman, kundi gobernor, igwa man po yan, nakul man po yan mga kontraktor. Yan pinapaaramtalan sa publiko. Masakit ang sistema kan Pilipinas. Maayo po ining pagbabago. Sagkod na ang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, ang mga politiko, iyuman sana nagninegosyo, pigninegosyo ang politika, tapos may mga ginagamit na mga kapamilya, mga partidaryos. Dahil po maasenso ang Pilipinas, dawa ano rin pa man pag-arog kayo ng sistema. Bakusa naman ang mga kontratista sa patrabaho, ang kadakol sa Pilipinas na kapamilya ang nagkukontrata. Ultimo nga ni ang mga sa importation. Subuot. Yun yung tugang ni First Lady Liza Araneta Marcos. Smuggler manin bagas sa importation. Sibuyas, bawang, ay kadakol smuggler sa Pilipinas. Ang masakit kay ni, kung rayaon man sana, mga opisyal man sana kan gobyerno, ang ibang mga smuggler, o kaya may koneksyon sa mga opisyal kan gobyerno. Paano yan masisimbagan? Daw kaya yan kan sa tuyang gobyerno na haliun ang mga arog kaining mga inutil na opisyal na may koneksyon sa mga illegal. Kaya dahil po ako mangalas kung ano taarog kayo na nangyayari sa nasyon Pilipinas kunyan. Mga negosyante may koneksyon sa politiko, kontraktor kan politiko. Kaya nga ni sabi kan ibang nakaulay ko, dapat niyan magkontrata kan mga tinampo, tulay sa Pilipinas, bakong Pilipino. Tanong man niya ko. Maray pa ngayon Japan. Tadayan nasusuhulan, kumbaga saro sana ang kaulay. Igdi kaya pag Pilipino ang kaulay mo, na kontratista ay kadakol kan sinusuhulan, yan ang problema. Kumbaga, ang iba pong nasyon, kung iyon kontraktor, yung saan kaulay mo. Basta pakarahayon mo ang patrabaho. Kaysa man sa mga Pilipino, ay kakaulayan mo si mayor, si congressman, si governor, kung minsan ang iba, senador pa. Kaya ano ang nangyayari sa proyekto? Kadakol SOP, kadakol inaagihan. Siyempre, alangan man. Dapat nga, bago ako mag-pirma sa appearance, bilang end users, igwaman ako. Araw kan mga nangyayaring proyekto sa Banwaan kan Buhi, nagburulgaran baga. Itong sa flood control. Sabi kan ibang mga punong barangay, mayo nga kaming pag-aram dyan. Sinimbag, so DPWH, kung isay nga kumbaga, kung anong klase ang proyektong yan. Basta nga kami pinapirma na sana bilang end users. Mayo nga kaming nakuha ni Sarong Kusing sa proyektong yan na flood control digdi sa Barangay Santa Justina, Buhi. Asin iba pang barangay sa Banwaan ka na Buhi na halos bilyon aabuton ang kwartang ginastos kan sa tuyang gobyerno sa flood control sa Banwaan kan Buhi. Tapos mayo man nangyari. Kaya
Kaya ini po ang masakit pag ang kontraktor mga Pilipino. Tapos nga, dahil man tapos sa flood control project, ang report sa DPWH Central Office, tapos na. So mga flood control project sa Banwaan kan buhi, Sus Mariusip na gibo yan kan DPWH. Kaya dahil nga kami pwedeng basulo na end users, nagperma kami dyan. Basta na sana nga kaming pinaperma, sabi kan punong barangay dyan sa Santa Ostina, si punong barangay Salve Libardo. So mga patrabaho nga ninda, pigtutuyaw mi, ta mga palpak. Kaya nagpuon sa na po na nabuksan an kumbaga naaraman, nagrabe ang korupsyon dahil sa flood control project sa Pilipinas. Iyo po yan ang ginikanan, kaya nagbuburulgara na dapit sa mga proyekto, bakusan ng sa flood control, pati ang mga farm to market road, ang nakakaaram mismo kan mga proyektong ini ang DPWH. Kaya nga ni si Secretary Vince Dizon, tero ba ang pigkukulugan payungon yan. Kan magbisita dyan sa Lupi, dyan sa First District. Naaraman niya, nahiling niya mismo kung anong klase ang mga proyektong pinag-implementar ninda. Muda baga kan nag-agi duman sa sarong pinagpapagibong tulay na nakatungtong siya duman sa may gilid sa Ditor na nagyuyugo-yugo. So sa iyang natitindugan, sabi niya, putang ina, amak mong nakatarambatin in arog yan si DPWH Secretary Vince Dizon. Kaya ini po ang dapat linigon sa satuyang gobyerno. Ang mga proyekto kan gobyerno, pakarhayon. Ngunyan, iba na naman po ang issue. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ako, dahil ako believe sa mga ginigibukan mga politiko digdi sa Camarines Sur, mga sigan pinatutsadaan. Kadakol kamong dapat asikasuhon. An bantayan mo na nindo an Maharlika sa Andaya Highway na mapakarayan proyekto. Bakong an pagparabantayan nindo an pigkukudal ng mga daga sa San Ramon, Salvacion at siniba pang barangay sa Banwaan kan si Roma. Ano man ang mapapala nindo dyan? Kasino sa naman ang mga barangay na ini sa Banwaan kan si Roma? Ano ta kadesidido nindo dyan? Adaw may pakinabang man kamo dyan, nagayo. Tapos, magbabarasulan, magpaparatinukduan, kung isay an imbelto, binubuhay lang nindo an isyo, tanganing malingawan kan mga namamanuaan sa partido area sa kadigdi sa probinsya kan Camarines Sur, kung anong klase an Camarines Sur. Haluy na pong ginigibo yan kan Pamilya Villafuerte na magparalaog sa kontrobersiya, nakakaabot pa nga ni duman sa Metro Manila o itong sa Gulf. Tol-tol daw yan na paggogobyerno. Kung arog ka yan, kung ano-ano na sana ang iniisip magparalaog sa kontrobersiya, pag-urulayan sa nasinda, kalukuhan. Gibo po yan kan mga politiko sa Pilipinas, yan ang katunayan. Pag sinda nagkakasiribol sa mga dapat nindang gibuhon, kung ano-ano na sa nang issue, ang pigpapara-baratikal, sinda-sinda mismo, nag-iiriwal sagin-sagin. Nangani sandang pag-urulayan, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, yan po ang katotohanan dyan. Pero ano ang nangyayari sa Camarines Sur? Daw nag-aasinso? Mayo man bagang gayong asinso? Daw pa nga ni kita kan probinsya kan Sursogon kan Albay asin iba pang probinsya na Saradit digdi sa Rion kan Bicol. Yan basado po yan sa survey kan Philippine Statistics Authority. Saro sa Tios na probinsya digdi sa Rion kan Bicol and Camarines Sur. Nag-aaranuhan mga politiko digdi.
Sige sa nanindang laog sa mga kontrobersiya, isyo, magparaparayaman, inotel na probinsya, pag-arog po kaya, digdi sa riyon kan Bicol, yan ang katotohanan. Ultimong mga patinampo, dahil maipakarhay, kung dahil pa naghiro si Congressman Nelson Ligacion kan tercer distrito na dawa bako niyang distrito, nakiaram na, nganing maaraman sana kan gobyerno nasyonal kung anong klase ang tinampo, pasiring digdi sa Bicol, dahil pamahiro ang mga nanunungdan. Tapos mapara taram-taram na naman si Governor El Rey. Jesus Mariusip, kaitupang mga estelo yan sa politika sa Camarines Sur. Ako dahil lamang ako binsido sa mga ginigibong ini dyan sa Banwaan kan si Roma. Tututot ka na naman indo, ngunya na panahon. Daganin din doon na patapos ang patinampo, pagaling mabuhay, abot dyan sa Barangay Salvacion. Pumurupundo na kamo sa arog kaya ng mga isyu. Tamayo man po yan ka mga nungdanan. Ang nagkikinabang dyan sa mga abogado, tapos kamong mga politiko. Pakarhayonin doon mga tinampo. Pasiring sa barangay dyan sa Banwaan kan si Roma. Tanganing binsido na ako sa indong mga matibay kamong politiko. Ultimo nga ang mga provincial road, barangay road dyan, dahil nindo napapakarhay. Tapos mapara saragin-sagin ka mo. Inupunan sa nakan mga pakudal-kudal na yan na sagin, na puro man ka mo nakikinabang dyan sa Banwaan kan si Roma, mas kan mayor. Aram po yan kan mga taga si Roma. Ta ako, nag-star ako sa Banwaan kan si Roma, may daga kami dyan. Na gustong gibuon kan probinsya kan Camarines Sur na maging timberland ang enterong si Roma. Kalukuhan. Ipakudalanan nindo ang enterong si Roma kung yan ang gusto nindo. Nganing lubos-lubos na. Dahil na nindo pagpaluwason ang mga tao dyan. Gusto gad nindong sa dirihon ang enterong Camarines Sur. Isay anday makulog ang buot dyan na mga tao pag-arog po kaya ng ginigibo kan mga nagkakapot sa probinsya kan Camarines Sur. Siyempre, maski paano, mahiro ang mga nanunungdan. Bakusan ng si Congressman Arne Pentebella. Dahilan sa mga gibukan mga sablok sa puder na mga politiko digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Yan po ang katotohanan dyan. Makahirakan buhay kan mga namamanwaan sa Banwaan kan si Roma. Tapos arog pa kayo ng gigibuhon nindo. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Gawa na po kita nga 1 minuto, makalampasan na alas 9 na pag-aaga. Isay anday mga high blood sa kamugtakan kan Banwaanin si Roma ngunyan pong mga panahon. Siyempre, so mga taga si Roma, mga high blood kayan. Dawa low blood. Makmong pigpapakudalan. So, mga daga ninda. Ay sindang pag-aram, kung taano ta pinapakudalan, ay Santissima. Ay nagpaaram sa mga makudal. Kung maisog nga niyan mga taga-Banwaan kan si Roma, baka pinarana na kamo kan pana sa dagat. Sinumpiling na kamo dyan. Hindi ta mabubuot man ang mga taga-Barangay San Ramon, taga-Barangay Salvacion, dahil nakilaban sa indo. Tama yung laban. Digdi po sa Camarines Sur, kadakol ng istorya digdi na may mga ginadaan naman digdi dyan sa partido area, sa Karamuan. Kumbaga so nagmimina, pinaarak-asakan, nagkakarakan, makahirak, ang nagpaarak-asak, nagluwas sa bareta, sagip kalikasan. Isa yung nagkakapot kan mga miyembros kan sagip kalikasan. Kan panahon na ito, ang governor pa, si Congressman Migs Villaferte. Yan po ang katotohanan dyan. Nagkaigwangan ito ng pelikula.
Yan ang simbago nindo. Kung ano taarog kaya ang ginigibo sa mga taga Camarines Sur. In fairness po sa ibang mga politiko digdi sa Camarines Sur. Dekada na tapos arog kay na nangyayari sa Camarines Sur. Magparalaog sana sa kontrobersiya, issue. Naday manin kamanungdanan, naday man makikinabang ang mga namamanwaan, mas lalo pang matios, sinda, nagbabayad sa abogado, nagbabayad sa mga miyembros kan media, igwa pang mga trolls, vlogger, tangani sa nang ipaaram, ang ginigibo ninday, Santissima. Ita na pagparahambugan ang mga taga Camarines Sur, bistado na po kamong marhay kung anong klase ang ginigibo nindo, digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa partido area, aram man yan kan mga namamanwaan dyan. Sa distritong yan, kung isa ang nagmamakulog na politiko. Kaya nga ni Bagaday man rin Ribayan, ang pamilya Fuentebella, daw a dynasty, dyan sa partido, nagmamakulog man. Parehas man kan Camarines Sur. Kundi digdi sa Camarines Sur, ang pinagmamakulgan, kan pamilya Villafuerte, iba man. May pagmakulog man ko ta sinda, kundi ini na nga na sabi ko, vested interest, gabos na politiko, interest personal, ang ginigiribo po, gusto ninda masadiri ang sarong distrito, ang sarong probinsya, anong klaseng gobyerno ang yaon sa Pilipinas? O, maski baga duman sa Davao, si Vice President Sara Duterte, ang pamilya Duterte, gusto nang isuhay ang Davao, sa Mindanao, magsadiring gobyerno naman, kalukuhan, na daw, pasil sa naarog sa nakayan. Tigdi sa Camarines Sur, kahit gusto naman bangaon, isuhay na ang Kapitolyo. Ipagbangaon na nindo, kung arog kayan, duwang Camarines Sur na, tanganing iyuman sana, ang si Roma, isuhay na sa Camarines Sur, tapig paparapakiaraman kan probinsya. Magulo ang buhay digdi sa Camarines Sur pag-arog kaya ang mga politiko kaya iuman sana po ang nagpapagulo digdi sa satuyang probinsya. Yan po ang katotohanan dyan. Kumbaga kaitungani may naggibo naman na ano to kalabang gagayo dito. May nagpasar naman in resolution na isuhay naman an Kalabanga sa probinsya kan Camarines Sur. Tigdi sa Iriga si Conchal Inandinho. Nagpasar man baganin resolution gibuo ng Rinconada province tanganing daay na pagparapakiaraman kan Kapitolyo. Kadakol na po kan nasusuyang magpasakop sa Kapitolyo provincial kan Camarines Sur daing asenso. Maray pa magsuro sa daire na sa nangya, pag-araw kaya. Kaya ang pamilya Duterte, napasin so daan Davao. Gusto na isuhay man ang Mindanao. Isuhay na ang Davao sa Mindanao. Isuhay na sa Pilipinas. Gusto namang pangaranan. Davao Republic. Inda pag-arog na po kay niyan sistema kan gobyerno ta habo ng pasakop sa sarong gobyerno kan Pilipinas magulo. Kaya talaga kita maasenso kon ang mga Pilipino perming baranga dahilan sa interes personal kan mga politiko sa satuyang nasyon. Nagsuya ng mga pagparamasdan ang sistema. Hoy, happy birthday pala ki Romulo Flor kana Santa Elena digdi po siyudad kan Iriga kipinsan. And siyempre sa nagkandidatong gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, kumplianyo pala niya ni Bong Rodriguez. Kaya pala nagtuturog-turog si Karondang Raquel. At yan baka magduman kay Bong Rodriguez.
Sigurado, mapasiring itong si Roma Saga. Kaibahan ni Kong Arnie Pentevilla. Ako kaya, ma-invisible ako. Submarine ang lolonadang ko. Dahil ako sa chopper, takon bumagsak. Hamak mo yan kung bumagsak sa katahawan kan kadagatan dyan sa si Roma. Sabi may karma manaabuton ang mga arog kay ning mga ginigibukan politiko sa Pilipinas. May oras man kamo. Sabi kan mga gurang, mayong uragon na day uragan. Kaya pag inaabot na uragan na ngaya, nahing uragan. O yaman po na pahayag ni Senador Christopher Lawrence Bungo ngunyan okan nagtalikod na Lunes kasud ma tungkol kay dating Presidente Rodrigo Duterte na presenting nakakulong duman sa International Criminal Court dahil sa kasong crimes against humanity na may pagkaaram sa iyang war on drugs. Bilang kaibahan ni dating Presidente Ferdinand Rodrigo Ferdinand dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ka ito sa pagsiservisyo halis sa mayor sagkod sa naging Special Assistant to the President ako bago na ilihir na senador mayong pinagsugo si FPRRD sa kuya na illegal daw tumubod man ako o kamukayan man ako nagsusunod sa anuman na illegal na kasuguan. Dawa kisay paman sigon sa senador. Nag-rhyme mo nangod. Bensido na ako pag-araw kayan. Siyempre, dahil man ka mo maamin ni hilintikan. Magarumduman na pinangaranan kan ICC sa dokumento kay ni Sigo bilang saro sa mga co-perpetrator sa war on drugs ni Digong. Rakman. Si Digong, isasarabit ka mo kay ni. Dawa pinaano. Itinukdo baga si dating senador. Ay, senador pa man mo yan. Bato de la Rosa. Oo, inuutosan ko yan pumatay. Kampanya laban sa illegal na droga. Ya, dahil man magparasagin-sagin man daw. Senador Bongo, Jesus Mariosep. Minsan, pag nagkaka-seribol na po, kadakol ng mga alibay, kan mga senador na yun. Hoy, happy birthday kay Christine Shin. Si Christine Shin, garo Chinese niya. Kumusta sa batch 82 kan San Isidro Elementary School, po Ciudad Can Iriga. Iimbitar baga sa Sakuya. Mag-attender da, may t-shirt basta da mag-attender sana. Nagrahay na. Duman ka sa batch 87 sa UNEP kan high school, medyo nagluluyanan pagtubod kan pagiriba ta na flood control da. Nag-live the group. So kada ako, like pambira niya. Ano ta nag-live the group? Pagpaparahapot ako kan mga batchmate. Nung ito batchmate na nag-live the group, sa to Unified High School batch 87 sa Pagiriba, ay niya ako, na flood control da. Bahala na ka mo mag-aram kung isa yan mga impilto sa flood control sa Unified High School batch 87. Pati mga batch, igwa ng flood control. Talagang mayong asenso talaga. Pati ang eskwelahan, mga batchmate, napapakiaraman na kan flood control na yan. Kaya dahil magparatiriponin pundo pag-arog ka yan sa mga batch. Tama na ang t-shirt, magpakakan.
Minsan pag may remaining na pundo, sabi nga ni kayan may sinasaray-saray, yan ang problema. Naaraman, mayo ng bigla. Na paano? Natunaw? Naging invisible? So, 56,000 kuno, pinano, only in the Philippines, malupit talaga ang Pilipinas pag-abot sa mga puro flood control. Kaya pala nga sa iba, uruli, so kwarta. Igwa ka itong registration na 500, kundi ako dahil na-refundan, pagsusulit niya ako. Ano rin, so nag-register na lugod ako, nawara na, so nawalat na pundo. Kaya medyo nagloya sa pagtubod kan Unip High School Batch 87 sa mga oro opisyal. Kan Unip High School Batch 87, kunya nagbibilog na naman na kunya niya panibagong grupo na ini. Baka magdalo, so saro magdiwang. Dakol na pong mga organisasyon sa Pilipinas ang nagkapuruho dahilan sa flood control. So magdalo, mayo na. Ano pang mga organisasyon ang pwedeng mapuho apera kan mga bats? Mapangirit lamang kita kan mga estelo kan mga Pilipino. Kaya bakong mga kangangalas kung ang Pilipinas nagbabahaan flood control. Sa sadir nga ning mga organisasyon, mga bats pa sa nangani, igwa ng flood control, ano pa daw sa gobyerno na unimbeltong kwarta, milyon, bilyon, trilyon, dahil magkaigwanin anomalya. Mayo kita ang padudumanan kay ni pag-arog kay ng sistema. Dapat mahalian kumbaga mga nagkokontrol kan baha sa Pilipinas. Kada man nakokontrolan ba tapos so kwarta nagkakawarara ano man yan. So mga proyekto nagkakagaraba. Pero daw kita sa nasyon kan China, igwaman mga nagluluho na proyekto. Naggagarak bigla tayo. Ito pala, fault line. Kung sunatugdukan, kan tinampo, pasiring Bicol, igwang fault line, dahil kita magngalas kung magluho. Dahil kayan magiginibo si Secretary Vince Dizon. Nawa pinaano, kung fault line ang nabugtakan kan tinampo. Pero inin mga proyektong bakusan ng mga tinampo, tulay, higwanganing seawall. Diyan sana sa Karamuan, nagkagaraba baga. Tapos itong mga pigbubugtakan slope protection. Basta umagi sa DPWH, kumbaga, kunya na yan, given, aram na, kung nga nagkakagaraba, ang proyekto. Dahil na pwedeng pagpara-elaborar, dahil na pwedeng pagpara-explicar. Kaya nagagabata, supundo, para tab-tab. Sa balatan nga ni, igwa dyan na, ito, yan dahil kumalingawan. Natada, so kabilya, so semento, nahulog, duman sa bangin. Slope protection ko, no? Ano ang masabi kayo ni Engineer Aris Hermoso, yung pa ito ang tagapagtaram, dahil man ba nagsisimbag? Kunyan, dawa isay ang tagapagtaram na dyan, dawa bago yan, ang simbago nindo, ining mga sa flood control, sa Rinconada area, ang dahil tarapos. Wapa, hinaluan pa nin Boulevard. Ultimo nga ning andyan sa shoulder sa Nakantinampo sa Tulay Canwaras, San Agustin, dahil tapos, dahil pinasimento. Alagad 60 million ang budget. Iyan na dyan sa Santa Teresita, Baaw, opisina kan DPWH. Saloy na ba yan? 90 million?
kinalot, may underground, sagkod ngunyan, dahil natatapos. Dapat binisita yan ni Secretary Dizon kung anong klase ang mga proyektong pinag-i-implementar digdi sa Rinconada area sin probinsya kan Camarines Sur. Tapos sasarabi yun, completed kalokohan. Completed so bulsa. Kan mga embeltong nag-implementar kan proyekto. Kaya minsan nawawara na po ng tiwala ang kadakla ng mga Pilipino sa satuyang gobyerno. Dahilan sa mga palpak na mga proyekto. Makahirak baga. Kita man, sabi kaniba, karos-kados na para masa na makapagbuwis sa gobyerno, paparaburol sa sanaman kan mga ibang kurakot na politiko, may pagsusulit na yan. Di ba bako man politiko, kontraktor, baka nga ni may nagbubulsa pa dyan ng mga ghost employee sa DPWH. Paparala-pala sagin, bit-bit sagin ang toki, dahil nagtatrabaho. Pero man po yan tupad, tigugoroyo dan sighid, ay ansako, kapot-kapot nindikit na duot ay istimagabot-gabot. Pipicturan man sagin. Ikaw ano mga kaming mga sinakong duot. Naglinig man niya kami sa gilid kan tinampo. Tapos tatangdanan. Ang sarong aldaw. 300 o 350. Nagray na buhay. Iyo po yan ang proyekto kan gobyerno. Magparalay gayon ano man na proyekto. Kaya dahil kita maasin so pag-arog kayo ni igwa pang mga ghost employee. Igsisirilduan kan gobyerno mayo man mga trabaho. Ano ba nga ni sige sanan uro alalay sa mga politiko. Nagsisweldo yan. Hamak mo yan mga retire na alalay kan politiko. Halimbawa, retired army, retired police, tol-tol daw yan. Yan man, sa linya si Karondangatan, nagbabalik, Karondangatan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Formal na ang pinag-turnover kan gobyerno pan-provincial kan albay sa lokal na gobyerno kan Malinaw ang sarong unit ng dump truck na iyo ang magagamit sa pagkulat kanin basura sa solid waste collection kan sinambit na manabanwaan. Sigun man kay albay Governor Noel Rosal, haloy na subot nag-abot ang sinambit ng dump truck kaya ngunyan dagos na ining ipinag-turnover sa sinambit ng LGU. Nagpahayag naman hindi kulang taga salamat si Malinaw Mayor Cheryl Bilo sa gobyerno pan-provincial ninuliman sa magiging dugang subot sinambit ng truck sa saintang pagkahapon at tulad kan basura sa banwa. Tagdag na baleta sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Report! Salamat Tabi Karondangatan sa mga dagdag mong informasyon yan sa probinsya kan Albay. Di ba sa Tuyan Bareta puro sa Albay tapos digdi sa syudad kan Naga. Maray-ray ko kung syudad kan Naga pero pag ang Bareta puro na sa naman Albay pero makapungaw na. Lalo kung puro na sa Mayon. Maray pan Mayon nag-aasinso ang mga tao dyan sa kapalibutan. Libre pagkakan. Itong mga evacuees, nagray kan buhay. Kaya garon ako lang nauugma dyan. Sabi nga ni kan iba, digdi sa iriga, maray pang kita mag-iba to evacuees sa Mayon na libre pagkaon. Ang luwas mo kayan, hayahayan buhay. Pag-arog kayan. Sa probinsya po kan Albay, asinsado yan, tayaon dyan ang Bulkan Mayon. Kadakol mga foreign aid. Pag-arog kaya na nag-aalburutoan Mayon, ay
buhay na buhay an mayon ay istan albay. Kaya nga ni na po dyan, albay may buhay. Pag nagtutop ga an mayon, kadakol na mga ayudang itinataon gobyerno an international pa an itinatao dyan. Kaya nga ni pigpapakudalanan mayon na hindi na makaluwas ang lahar. Pag mayo ng lahar ay dahil na mauugman mga taga-albay. Si Roma man, gusto na gayud na kodalon man itong San Ramon sa kasalbasyon na hindi na maglawgan alon hali sa dagat sa gilid kan barangay na ini ay indang mga kaisipan kan sa tuyang mga politiko. Digdi po sa tuyang lugar puro sa nabaga kung ano-ano na sana mayo na kayang mabugtakan kan sa idang mga kwarta and then masaklap digdi ta grabe na nga niyan mga kakwarta sabi digdi sa area la na nga ninyo kas dakil kito sa maltak kamong mga politiko di pa nga kamo nagsawa ken ono-ono pa nga palain-lain ginigibo ninyo. Gusto nga ninyo masadiri ngamin, mga buwisit. Kaya minsan, inipuan masaklap. Nabuhay kan mga Pilipino. Daing kakuntintuhan. Iyan ang naiibang ugali kan mga Pilipino. Mayaman na. May puder na. Ano pa? Pati nga ni gayud ang kagurangnan gusto pang bakalong masakit na ang kinaabanay pati baga pagsasa Diyos kung minsan ngunyan ibinabayad na ito nga ni sa mga para pangadji dayan bayad uingon yan puro na sana gusto negosyo mag-income para pangadji ngunyan 400 naman da para panganam. Kung makapanganam ka pala maghapon, ay pinangadyan mo, halimbawa, tulong gadan, ay este anibersaryo. Nin gadan, o tulong gadan. O di, ikuha ka na tulos kung 400. Magkuha ka manin para simbag, saro, tawan mo man niya, 150, halimbawa. Sa 400, igawa ka ng 1,200, makatulo ka sa ng pinangadyan agadan. O anibersaryo. Libre ka kan pa. Libre ka pang ihatod ko ahon. Kaya masakit ang buhay sa Pilipinas pag-arog na kan. Puro na sa naginigibong komersyal. Hanap buhay. Ani ba nga ni, pag may gadan, dahil na nagsasarap na, sige, sa ng pakikakan, pakiinom. Kaya, nauugman ni bata, ay, ngaya, dumana lang nga kita magkakan sa gadan. Kaya kung igwang nagadanan ngo niya, nakapamilya, imbis na mamundo si iba kadakol ka nauugma dumana sa nga kita makikakanta libre namak mong mga isip yan kan mga Pilipino baka umanyan pakikidumamay nakikidumamay ka nga ni pero sa pagkakan maski an gadan, patitiuson mo, gadan na nga ni, pinapatius pa kanibang mga kababayan po niya to. Yan po ang obserbasyon ko. Iniinuman, kinakakanan, ay mayo na. Pag-arog na kainan buhay ta. Only in the Philippines. My native land. Ako uman tribal. Ang tribal, di ako yan mangalas, magparapakikakan, kung sa inadulaan, pero kitang mga puti-puti pa man. Sigan mga pasimple ay makabuisit baga.
Tapos mahiling ka kay itong kapamilya. Di man niya, sige pakiinuman, sige pakikain sa digiraan. Maray man niya buhay. Day aram, naglimos man ito, ribuan limos. Siyempre, babawion man. Kaya, minsan day mo maintindihan ang buhay kan tao sa Pilipinas. Lalo sa mga barangay, sa mga pagtaraid. Kapamilya mo nga ni mismo, kalaban mo. Iyon, nagraraot sa imo. Yan po ang pinakadipisil na buhay ta sa Pilipinas. Tugang mo na nga ning tugang, rinaraot ka. Tul-tul daw na sistema yan, kan Pilipinas. Mas matindi, mas masalimuot po yan na kumbaga mas masimpil makulog sa buot kung mismong tugang mo, kapamilya mo, ang nagraraot sa imo. Na imbis tabangan ka, yan po ang ugali kan mga Pilipino. Kaya po maanggot ang ibang mga kapamilyata. Nangyayari po yan, realidad yan na nangyayari sa barangay. Kaya ba pag nag-i-eleksyon sa barangay, nag-i-iriwal ang magpapamilya? Sa sinda-sinda, nagraralaban. Gusto, ay ako man nga maging kapitan, magpahunod ka muna nga. Ako baga ngayon may kwarta, ako ang maurag sa barangay. Nai ka na muna nga ni hermano. Ako naman nga, di ka na nga nagsawa hermano. Di sana sa San Nicolas. Naglaban na ba pagkakapitan, magtugang, Jesus Mariusip. Diyan man sa San Jose, naglaban, magpinsan, nagkagarastusan, both side, maray kong gana. Pag-abot kan oras, so, dahil na nagtitirinuhan, magtugang, magpinsan, dahilan sana sa politika, santisimang politika ini sa Pilipinas. Magin sport po kita pag-abot sa politika, dahil taman ni madadara sa ikaduhang buhay ang politika. Kung pag-abot duman sa ikaduhang buhay, hinulog ka giraray. O, ika nga, grabe ang pamumulitika mo, duman sa baba. Dahil ka mo na magsakat, digdi sa langit. Balik nga duman sa purgatorio. Maray sa'yo, purgaon mo na. Sabi baga, kunyanda, kalagkan tao, tuluan pinapadumanan, impyerno, purgatorio, langit. Tinda, kung sa'y nagdadaragos talaga ang mga kalagta, ako, lahi ko pa man namatian, buhay pa man. Pagmati ko, sa mga taong daing kalag, digdi sa kinaabahan, mga paraloko, korapto, mga kumbaga, raot an payo, pwede ka sa impyerno nagdadagos. Pero sa mga tol-tol man, pwedeng sa langit man. Kundi, sabi ba ka ito ni Pading Ben? Kalubaki. Nakanta ito. Arog ka ini padian kantaho mo. Sa langit, wala nang beer. Kaya, digdisa na nga kita mo na sa dagat. Kadakol pang beer. Si Pading Bent, ugma man tong kaibahan. Sa mga dipuntunan tao, narumduman tapaman. Siyempre, sa pag-iiribahan, may mga iribahan man na maugma. May mga kaibahan kitang makamumundo man. Kung nan iba, sigan panghagad, sigarilyo. At ngayang dahil man ako nagsisigarilyo, magpaparahagadan pang sigarilyo. Sabi ni Suy Kapitan, tinatago ko na nga pali. An kina akong sigarilyo, tayo ko nga, tatahid kita digdisig sa nanhagad sigarilyo. Pag nahiling nga ako nagpapaaso, pagdali na nga, tayo man nga ako pa di, ay Santissima. Maray ko narog ka ito kay dipuntong congressman, puro na dipuntong vice mayor, kan Nabwa, Edgar Pastoral, dipuntong congressman Nansing Alpilor. Nasabi sana ito si dipuntong kong Nansing. Kaya nga nga Edgar, magpasigarilyo man ka, magbakal man ka, magparapangayat sana.
Day na pangyayari, sabi man kaya ni dating Congressman Sal Portuno. Pag may naghahagad, pag mayo nang nabot-bot sa bulsa, nasabi siya, na pangyayari. Yan po ang day malingawan ki dating Congressman Sal Portuno. Yan mga pangyayaring yan. Kuha na po kitang 32 minutos, makalampas ang alas 9 ni na pagkaaga. No, oro istoryahan ta na lang unyan ta, holiday. Yung mga paboritong aldaw ni Apa. Tapos long weekend. Pag long weekend, masabi siya pa, yan gusto ko. Hindi, kami man po bilang taga-radyo, mayo kan mga arog kayan, maski holiday, may bagyo, nagtatrabaho. Ayan, paguna ninda, kapasil kan buhay kan media, ay abang sakit. Masakit man po ang maging media. Minsan nawawaran ka ng boses, katataram, tapos maluya man ang income. Kung aning narumduman ako kay itong komentarista sa Nagas, si Lati Golosero, nagparawara sa nabaga sa boses ka ito. Hasta nagadan. Pagal, maski ang komentarista ta, sigan komentaryo mo, na mo may sugon ka. Hindi, parte yan kan buhay kan tao. Trabaho lang, sabi kan, di ba? Mayong personalan. Di ba, pag tinatamaan ka, namimersonan. Mayor Obredo, kan syudad ni Nagasin man, Mayor Saki Lazaro, kan San Pascual, nagtindog bilang saro sa irarum kan Metro Naga Development Council para pakusgon ang kolaborasyon, transparency and people-centered leadership. Sa indang partnership, pinaghiras ang commitment kana sarong makusog na babaeng mayor na ipadagos ang pagiging kampyon sa inclusive growth, responsive public service and empowered communities. Di nagrahay na. Pero ako po, personal mayo akong naaraman na anomalya kay niki Vice President Leni Robredo. Poon maging congressman, hasta naging vice president, naging mayor kan Naga, malinig po ang sa iyang pangaran. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya iniidolo siya kan mga namamanwaan. Bakusan ang digdi sa tuyang probinsya, bakusan ang siyudad kan Naga, kundi sa enterong nasyon Pilipinas. Pag ika malinigan sa imong pagkatawo, talagang gustuhon ka man kan mga tao. Kasagkod mo niyan, iniidolo siya. Kung araw kay Vice President Sara Duterte, ay kadakol nag-iidolo, tama kwarta. Pero kabaliktaran, kadakol man kan nasusuya. Kan sa iyang pag-uugali. Kan sa iyang mga ginigibo. Ako, in fairness, maski si Congressman Nelson Ligacion, dahil sabihin na, mga perfecto ini, mga mayo man lamang ining, kumbaga, ginibong kun ano-anong, mayo man lamang korupsyon, mayo man perfectong tao, mayong perfectong politiko. Kaya lang, malinig po ang sa indang mga pangaran, pag-abot sa korupsyon, kun ano, dahil nakabuntog ang sa indang mga pangaran. Bakong araw po kan ibang mga politiko sa Camarines Sur, Jesus Mariosep, pakusan ang sa Camarines Sur, sa Rion kan Bicol. May mga digdaan sa indang mga pangaran. Ako, sabihon ko, no, ini si Senate President dati, Ches Escudero.
kan maging gobernador po siya kan Sorsogon, nag-asenso ang Sorsogon. Hindi, nagluya lang sa pagtubod kan mga namamanwaan, kan ibinalik siyang senador. Tapos naging Senate President, nakabali bagaan sa iyang pangaran sa mga anomalya kan mga proyekto sa gobyerno. Tapos digdisa na sa nangyayaring impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ano ang sa iyang ginibo? Mayo, dahil man siya nag-aksyon. Was hand. Pag-abot naman sa Korte Suprema, binasura pa kan Korte Suprema. So, reklamo na isinakat hali sa Senado. Itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya, pag-arog po kaya, nagluluyan buot kan mga Pilipino na arog pa lang niya kayo na napipilit ang mga servidor. Ang paghunata, servidor kan mga Pilipino. So, ini man si Senador Rodante Marcoleta. Karo nagpapagamit man ini, saro man po ini. Sabi man ang sagin-sagin, umayo dagit ang diretso na ipaglaban ang teritoryo kan Pilipinas sa nasyon kan China. Saro man ining lokotoy. Saan ipinaglalaban mo ang teritoryo kan China na gustong sakupon ang teritoryo kan Pilipinas. Dakol pong mga senador nagpapara sa ragin-sagin. Sinda kaya maka-China. Isay an matubod na pigpapara depensa kan ibang mga senador ang nasyon kan China. Tapos sasabihon ninda an ibang lugar dyan sa West Philippine Sea na yaon sa teritoryo kan Pilipinas, bakong sakop kan Pilipinas ay kalukuhan. Saragin-sagin ka mo naka-star sa Pilipinas pero ang sa indong dugo nin Chinese. Baka na tatawan man kamo kan mga Chinese national. Banga sana sabi ni Soy Kapitan, tawi man kami nindo. Solo kaya nindo ang tikoy. Dikit sa nang slice kan tikoy na itinaw sa indong mga senador na aling China. Kaya baga nagparalala sa kamugtakan kan Pilipinas dahilan sa Chinese. Maging presidente, si dating presidente Tatay Digong, pinadabang marhay sa Chinese national. Pinalaog sa mga illegal, supugo, hasta yaon pa so bulang, kining mga electronic games, isabong bagaw. Kadakol pa pong mga illegal na pinaglaog ang nasyon kan China sa Pilipinas. Dahil ta pinalaog man kan panahon ni Tatay Digong nakabelo. O ngunyan. Ano nan pinagigibo, hain na siya. Pati si Atong Ang. Ayo na baga. An ibang mga embelto sa kalukuhan digdi sa Pilipinas, mga Chinese. Tapos papadabaon tapan asyon kan China ay inda daw. In fairness man sa mga Filipino-Chinese na may pagmakulog na sa nasyon kan Pilipinas. Pero ini mga purely Chinese na ini ay inda. Abusado naman. Digdi po sa tuyang nasyonan iba. Kaya daw siging sabi kan ibang mga Filipino-Chinese na nasendang pagmakalugyaon sa Pilipinas, duda pagiraray ako, tadugong Chinese pagirarayan. Tapos, ang masakit kaya sa tuya, ang mga Pilipino man sana ang nagpapatunod po kan Pilipinas.
arog sa naka ito ki Alice Go. Padaba pala nito kan mga namamanawaan sa Tarlac City ta kumbaga napakarahay so sendang pagbuhay sa mga proyekto duman itinatao man na mayaman man pala si Alice Go. Kundan siste sa nata aliens da baka uman totoong Pilipino ano ta nakagana na mayor haluy ang katuntuhan kanyan commission on election yun ba solo ta pati ang Philippine Statistics Authority kakarulusot ba yan yung mga arog kay nidigdis sa tuyang nasyon kung mayong pag-aram ang mga nanunungdan. Kaya minsan arog ki Jun Hong itong may sadiri kan Hong ito pala matinabang man aliens da kompetisyon yan sa negosyo baka Chinese man sanaan paluwas ka ito dahil na nagbabayad sa BIR nin buwis dahil na nag-agi sa immigration kalukuhan haloy nang nagpaparanegosyo digdi sa Pilipinas sa diran Yasiano Mall ang mga Hong Enterprises kadarakulang mga tindahan tapos nakalusot sa immigration dahil na nagbabayad nin buwis sa BIR ay inda. Yan po, maluwag ang gobyerno Pilipino, pag-arog kayan. O baka may mga nasusuhulan na yaon sa laog kan gobyerno. Dahil po yan marayo. Kaya nagdadanay ang mga arog kaining nakakalaog sa tuya ang mga Chinese na magnegosyo na kunwari mayo kitang pag-aram ay inda. Pasil sa nabagang lusutan ang mga Pilipino, ang gobyerno kan Pilipinas. Ang triste nga nita, nagpapalusot man sana, rayaon sa gobyerno, ano ba? Nakatukaw. O, itong ginibo ni Tatay Digong, pigparapalaog, so, mga illegal, pati sa mga Chinese na mag-illegal sa Pilipinas, nga daw, tul-tul daw ito. Paparapadaba ang mga Chinese sa Pilipinas ngunya na panahon kan pamilya Duterte tapos sa iyang mga sinasabing co-perpetrator sa war on drugs ay inda kadakol po kan mga Pilipinong nagpaparasagin-sagin padaba ang Pilipinas ito palan padaba sa ibang nasyon. Araw-araw kan panahon kan hapon na Pilipino tago, Pilipino tukdo. Nagtutukdo sa mga hapon, sa mga Pilipino, kaya nagkakagaradan. Ang nagtutukdo, Pilipino man sana, tul-tul daw yan na pag-uugali kan mga Pilipino. Kaya minsan makulog sa buot, pagparaisipon ang mga araw kaning ginigibo kan kapwa at Pilipino. Kapwa Pilipino nanloloko linoloko ang kapwa niya Pilipino. Hoy, good morning po sa mga parantaban niya to dyan sa Panuan, Balatan, Camarines Sur, kay Mayor Ding Ableter. Asin sa gabos ng mga taga-Balatan. Happy Pentakasi, maselebrar po kan sindang Pentakasi sa aga. Kaya magayunan panahon na. Pasiring sa Banuan ka na Balatan. Imbis na magpasiring duman sa Banuan kan si Ruma na abang rayo. Tapos dahil maaraman kung mariresolveran kan mga politiko ang problema duman. Yan na lang sa Banuan kan Balatan, tuninong pa. Arayo pa sa risgo. Sabi digdi ni dating Vice Mayor Sir Norman Badjola kan Banuan punin baaw. Huwan pala na uda performance amuag ko alangkaw na performance sa Sorby libong ay.
Ya balisngag na niya ako, ang dalagan kan Pilipinas. Yung mga surveyors man na ini, mga Okta Research, ito pang social weather station, kung ano-anong mga survey, daw babaan trust rating, pinapataas ba ganinda? Para maaraman ang mga Pilipino, mayong tios. Mauragan sa tuyang presidente, halangkaw ngayon trust rating. Ang sa tuyang vice-presidente, mas lalong makaurag, ay maurag. Halangkaw ngayon trust rating. Puro trust rating, halangkaw. Nagwawaswag ngayon sa tuyang ekonomiya. Maayo ngayon economic crisis. Kulang ngayon unemployment. Ay inda. Ang mga surusor binindong yan. Naging surveyor pa ka mo, kwarta sa naman po yan, ining mga sorbing ini. Pag binayadan ng surveyor, magayon ang pag-survey. Yan po ang katotohanan dyan. Dahil mo bayadan ng surveyor, kumbaga, mabahas ang sa imong daga. Yung mga geodetic engineer, sa Roman po ini, na mga may kalukuhan sa Pilipinas. At basta graduado sa Pilipinas, ang kadaklan may kalukuhan. Mayo na nga ning inadalan, ang iba, nang aagta pa. Ini pa daw na abang dudunong na may mga inadalan. Siyempre, ang inadalan, kung dahil mo man gamiton sa karahayan, kalukuhan mo gamiton, ay mas malala. Ini po ang katotohanan, digdi. Abogado, dahil mo bayadan, tultol, kung baga paganahon ka sa kaso. Ang mga abogadong, binayadan mo na nin tama. Inula pa sa kaso mo. Hamak mong mga kalukuhan yan. Igwang mga nagsosorbe pag installment. Ang bayad, itong pagbahas kandaga. Pag subdivide, dahil man pinapakarahay ta, installment kaya. Ay, maray nga kayo ni. Lay gayong kuman ang pagsukol. Diyan daw ka mo sa gadan, magsukol. Kung dahil tulos ka mo dyan, bayadan. Yan, ang makuanin ka baong, ay bayad-bayad ang mga punerarya. At kung dahil mo yan bayadan, ay dahil yan mataong kabaong. Kung gusto nindong marayrayan service, diyan ka mo kay Oralio, Funeral Homes. Kung medyo gusto nindong uruhalang kawan bayad, maluyan service, diyan ka mo St. Peter. Mayo yan tent, mayong tukawan. Alagad kamahal kan kabaong. Ay santisimang buhay tayo ni. Ultimong sagadan, pinagkakakiritaan. Masakit po ang dalagan kan Pilipinas. Puro negosyo ang isip kan mga tao, magkaigwasa na. Kaya kadakol sasabihon sa gobyerno mayo ng fixer. Isumbong nga civil service and fixer. Problema, isumbong mo civil service. Kung pati civil service, binayadan kan fixer, ano ang maginhibo mo? Diyan nga ni sa LTO, ay mayo nang yadig din fixer. So mabi baga so, yaon sa luwas. Asa nga, yaon na sa laog sa mga fixer. Yan lang. Pag-arog na po kayo ng daralagan. Ayaw na talagang fixer. Takon yaon na sa laukan gobyerno sa mga fixer. Yun na naghaharagan din SOP. Empleyado man sa nakan gobyerno. Santisima pag-arog na kayo ni kalbaryo sa mga Pilipino. Pilipinas, kadakol lay, alagad pag-abot sa implementasyon, palpak. Yan po ang katotohanan dyan. Ini sa ng mga anti-drunk drug act na ini. Ayaw man breath analyzer. Ang mga paradako. Maray pa so parong-parong sana, dungo, naaaraman kung
nakainom sa driver. Sa droga, medyo difficile. Maaraman kung anong klase subangag. Hindi pag pinagsaro, so iba, kaya nga ni Drunk and Drugged Act, kung bangag na, nakadroga pa sa driver, tapos. Kung gadana, paro nga daw yan. Kung nakadroga o nakainom, ano pan ikakaresolver? Paano mo pa yan mapatawanin kastigo? Bagong arog sa ibang nasyon, kompleto po ang gamit. Pag urinutan mo, kung driver ka, may violation ka, nahiling ka duman sa CCTV, automatic. Pag urinutan, paparaon ka na, o yan, babayadan mo, itatao na tulos. Kita man, kadakol para dakop, paparabarayadan, mayo man napapadumanan, nintol-tol, ang kwartang, kumbaga penalidad sa nagkasalang driver. Isa na sa iriga, kadakol na kan para dakop, ako sa ng polis, may CSU pa. O anhapot kan iba. Ano nga pigpaparagastusan ka yan? Diyan sana sa ano yan, dadakupon ka. Puro kan LCC, magpark ka dyan, nin motor. Ahagadan ka, tatawaan ka, 10 pesos ang pagpark dyan. Lazada. Bako man ticket. Bako man citation ticket na may violation ka. Nagpark ka dyan, yun violation mo. Kaya oyaan 10 pesos. So darako lang bihikulo, 20 pesos. Lazada. Dapat magpasar nin ordinansa ang syudad na ining lugar na ini parking area dapat may Lazada. Ayaw man pong ordinansa ang syudad na arog kayan. Tapos sigan hagad Lazada, kaya kung kunyan ang driver makidiskusyon ay mayo kamo kayan magiginibo. Bugta ka nindo, no parking dyan, pag dahi ka mo nagtaunin 20 pesos na Lazada. Sabi nga ni Ken, abang lulupit. Yan gobyerno ta. Kaya dahi pinsan kadakol lang pigparagibo, Republic Act, Presidential Decree, mga bill na dahi man na-implementar po ni tultul. Mga lay kan Pilipinas na big parapadakol, mayo man kamanong danan an iba, maresa na sa primero. Inisa nang sa helmet. Mga pirang bulan kayan, inda, kung nag-helmet pa ni Bangani, itinatahaw sa nasuaki, mayong helmet. Duwa sa naso naka-helmet, hamak mong mga, tayo man yan nadadako. Sinandwich, kumbaga, so aki, duman sa tahaw, so agum sa oriyan, sa driver, sa inutan, na sandwich, so aki, mayong helmet, mayo man nagdakop. Kaya, ay inda niya ako, pag-arog kayo ng daralagan ta, itong nandadakop, ay nagyan, kaya itong mga kadarakulang motor, big bike. Maharuton baga, ata bawalan makusog na tambutso. Pag inutan sa endang mga paradako, paharuton, nangusog na kan tambutso. Piniling-piling sana sa mga paradako sa LTO saka sa PNP. Dahil nga ito kaya. Kumbaga dahil kayang lapagon. Narumduman ko naman pati so istorya ka ito kay Jeffrey Aquiler. So, pulis yan digdi sa Eriga. Nalinapag, so nagmumotor, ta siguro, nagpaparadudulag, ta on may violation, baka mayong lisensya, o kaya expire. Itong motor, expire ang rehistro, o italinapag. Yung bagang napakaraot si Jeffrey Aquiler, nabanggaan kayo. Truck.
Pambira. Kaya minsan magulo ang lay sa Pilipinas. Dapat igwa po kita nin mga ekipahe lalong-lalo na digdi sa Department of Transportation and Communication sa Land Transportation Office na daay nakaipuhan ang kadakol ng mga paradakop. Ang bakalon itong mga high-tech na gamit arog kan ibang nasyon. Kadakol kan kinukulikta kan LTO sa mga penalty. Ano ta daay makabakal? Kan breath analyzer. Tapos itong madidetect tulos kung may violation ng driver pag oro inutan yaw na dumanan para dako para no o dinansa yung babayadan. Madaliun baga. Isa man kadakol kan pigpaparabalad ng mga CSU, police, sigan pandakop, kadakol kan siniswelduhan, sen maparakuan in kwartaan gobyerno. Kaya nga niyan sigang pandakop, tanganing may pansweldo sa inda, kasimple baga. Yan mga para pandakop kung tani ba pigagadanin ko tadig di sa erega dapat yan madakop mo maghapon arog kay ni kung pirang violation kan motorista. Sa iyo man sana po ani sisweldo sa senda. Yun ang masaklap. Kung minsan pagkadakol kan pulis may CSU pa kukos na lugod nin pagkaguro mo kan bulos kan trapiko barlanggado. Kaya mayo kitang padumanan pag-arog po kayo ng sistema. O, ang CSU kaniriga igwa naman in patrol car nagray na. Kaya happy na kayan si Sir Clito Rabago. Kayo ang pamayo kan Civil Security Unit ngunyan pong panahon. Bagay, nagpapahiling po yan na nag-aasinso ang syudad. Beno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva, Sinmana Glinda Biares, sa lado technical si Engineer Abelindo Naturalio, ang samuya pong Chief Technician, tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa dong sawang pagantabay.